Putting out his Ashford, teaming up with Simpson, but to when I get till we get it right. Basada basbeka phake kemizuzu masiyenze be 15 ngoku ibethile insimbi yaka 10 o'clock. Welcome to the second hour of the show sanungena sakubulisa wethu. Enkosi kakhulu ngokhetha thina siku ezamadoda namhlanje. Akhona ke amadoda enza uncokola nawo sidle imbatho ebuhlanti kusuku lwanamhlanje apha ke in our Queenstown studios. But before si-introduce ii-guests zethu zanamhlanje ndiyafuna nje phulaphula ukukubuyisela umva kancinci ndikhe ndikunike i-statistics when it comes to i-topic esincokola ngayo kusuku lwanamhlanje. Namhlanje sijonga ukupreparisha for ulwaluko lwasebusika. Zeziphi izinto esizenzayo to make sure that abantwana xa besiya esuthwini ngoJuni baya bephila baphinde babuye bephila. Ukanti ke kuthiwa ke kunyaka ka-2024 34 yabakhwetha abathe basoleka kwiphondo leMpuma Koloni. Kula 34 abayi-10 kubo baye barepotwa ngoJuni during June winter initiation season. Ukanti ke esona statistics sikhwanqisa kakhulu mphulaphuli kukusuka ngonyaka ka-2006 ukuyoma ngonyaka ka-2022 nalapho siliphondo leMpuma Koloni sirekhode abakhwetha abayi-900 abathe basoleka, which is quite a big number. Namhlanje ndincokola noSiboleke Ntobane, acting MCWH coordinator at Enoch Mgijima sub-district, as well as Ubandile Sondlo, professional nurse, as well as traditional medicine initiation and voluntary medical med circumcision as coordinator. Bapha bona ke in our Queenstown studios. So gents, good morning and thank you so much for joining us. Masibulele msasazi Nkosi, sibulele nakuba phulaphula bakho. Enkosi siyazibulisela msasazi Nkosi. Siyabulela kakhulu. I-cause eyona ingunobangela wobana sibe nezi numbers zinkulu kangaka xa sisisa abantwana bethu ufumanise bana abanye abazobuya kuthiwa ke yi-dehydration, ukubethwa kwabakhwetha, ukungakhathali, i-lack of knowledge yamakhankatha. Namhlanje sipreparisha ukubana for ulwaluko lwesizini yokuqala kaJuni. Ndiyafuna siqale sibuyele umva kakhulu into yobana kwizinto ezenzekileyo previously kutheni sinezingxaki as if asilazi mhlawumbi isiko okanye asikho aware into yobana amakhwenkwe kuzawufuneka eye esuthwini. Siyibhuda phi? Mhlawumbi ke mntakamdeuka mandizibulisele ngibandile njengoba besentshile ngibandile kaSondlo ndisuka pha yini kumgijima. Mntakamdeuka ndicinga uba lo mbuzo umbaxa uyasidinga ke ngoku singabantu abasebenza ngolwaluko nabazali nabantwana bethu into yokuba sisondelelane isuka phi. Mhlawumbi kwizinto esinothi sizibalule laa nto yongahlalelani sizi-families sibe nazo ii-discussions xa sinalo mntwana sithi sizawusala umntwana esuthwini sileli khaya sine-meeting. Phaa kude kudala ke abantu babesenza izinto ekuthiwa ngamabhunga, kodwa ngoku siyayazi into yokuba mhlawumbi ikhaya liba ne-meeting, kuyafuneka uba beline-meeting lihleli phantsi. Noba ke abantu baza kwenza ezaa nto zezi-WhatsApp group, social media, into yoba kulo nyaka siza kolusa in preparation kusekude, hayi ngeli xesha sekunjalo. Kuyahlalwa kuxoxwe kuthethwe wonke umntu ayazi into yoba utheni siza kumolusa okokuqala. Mhlawumbi izizathu esinazo zokolusa abantwana ayizezi zizathu. Omnye unika isizathu esithi abantwana basebumelwaneni bulukile, zintanga zakhe zimshiyile, esikolweni ufunda nabantu abolukileyo. So azide zibe izizathu mhlawumbi ezithetha nayo uba kutheni sifuna umwalusa lo mntana. Andirhaleli kunaba ke mhlawumbi izasixelela loo nto into yoba kufuneka silungise ikhaya, silungise ii-finances, silungise abantu abangabazali balo mntana. Mhlawumbi umntana uzalwa ngumzali o-single, a single mother olapho ufuna ukolusa. Ithini loo nto koomalume
ithini loo nto kulo mntu ungutata ngokwegazi, biological father yomntana, ithini loo nto, ii-relationships zethu ziphi, so that sikwazi ukukhawulelana neengxaki esinothi sivelelane nazo. Amakhankatha, ngubani lo sizamkhetha abe likhankatha lokugcina lo mntana? Zizinto ekufuneka sizilungisile. Ilahleka phaya kanye kanye kulaa nto. Ngubani mhlawumbi umntu okhokhele ulwaluko? Apha eNoku Mgijima ndicinga ulwaluko lwalapha lukhokhelwe nguNkosi uYinana, because le nto inikwe inkosi ophaya emaqwathini kulaa nqila. Isikhokhelo sakhe sithini na apha eNoku Mgijima? Zithini ke ngoku ii-departments ezinikwe into yoba zixhase ulwaluko? Wena health, social development, isipolisa, NPA, nezinye endingazuzibalula ngoku, mhlawumbi ekudeni njengoba siqhuba sizawukwazi ukufika. Mandiyime apho kule ndawo. Enkosi kakhulu ke msasazi. Ndiyabulela bhuti Bandile kakhulu. Ndiyayithanda le ndlela uza nayo kakuhle. If ndikuve kakuhle uthi imoshakala kulaa nto yobana ifemeli ayidibani ithethe ijonge ncakasana ukuba kutheni sizawuthatha le nkwenkwe siyibhekise esuthwini siyinyuse. Ndiyafuna ke ngokusiza apha enkwenkweni kanye. Inkwenkwe yona izibona njani ukubana physically, mentally ndiredi into yobana mandinyuke ndibheke entabeni? Okwesibini, so that in fact azawukwazi umelana nee-challenges zaphaya entabeni. Then ke ngoku thina siyifemeli ke ngoku siyithathe from kuloo ndawo. Zeziphi izinto okanye esizijongayo okanye azijongayo yena as inkwenkwe to make sure into yobana ufit for le journey azayithatha? Kwekho ngumbuzo omhle kakhulu lo ubuzayo mntakamDeuka, kodwa ndingake ndinikele mhlawumbi apha kugxa wam ukucacisa kabanzi kule nto yekwekwe uba physically izibona njani, mentally izibona njani. Zeempawu ezibalulekileyo mhlawumbi ezifuna sihle amahlongwane ngendlela elungileyo necaciseleke kakuhle. Physically, ukukhula komntwana siyayazi into yokuba kukho ii-stages. Sikhona ii-stages sobuntwana 0 to 1 year agxile kuyo kakhulu ke utata uNtobane olapha ecankwam. Nazo zonke ke phofu ezi stages uyokuphuma ekukhuleni kwale nkwenkwe. Unezi-stages umntana physically, ukutshintsha, ukukhasa komntwana ukuthini. Zikhona ke nezinto ezenziwa ngabantwana njengoba bekhula, especially xa sawuthetha ngolwaluko, sizijonge thina singootata noomama babo into yoba indawo ethile lo mntana ugqithile kuyo. Ezaa stages zokuqala zenkwenkwe efuna ukuya elwalukweni, zikhona into ezijongwayo phaya. Mhlawumbi sizawuya kuzo nzulu, kodwa physical, ukukhula kwakhe physical nokufikisa kwekwekwe siyayazi into yoba mhlawumbi uzawube ebona ooMaria kwathini, kukufikisa kwakhe ngole kwekwe. Kuyacaca ke ngoku noba kufuneka umntu ongutata or umntu ongumama asondele kule kwekwe nokumgayida kulaa nto ithi xa uthe wadibana nentombazana ethile ukwesi stage, definitely uzawumenza umntana. Uyabona, ikhona ingxaki ezawuvela, awukho stages, usesikolweni, ngumntana esikolo, uyakhuliswa apha ekhaya. So zezo zinto ezi-physical nokukhula kweentshebe nokuthini, kodwa nokuzibona phakathi kwamanye amakhwenkwe into yoba hayi ubani ndiyabaleqa, nazi iintanga zam ziyaya entabeni ziyandlula ndiyinqalakathi, oko yonke laa nto. Kodwa mentally ukhuliswe njani lo mntana apha ekhaya? Siyamazi into yokuba wena njengomzali wakhe ubuthathaka bakhe bundawoni. Uba ngaba ndimthume eshop uLiyolo ngoku ndithi hamba kwethini mbonithengela iswekile, uzawubuya nayo at what age? Uzawuhamba edlala, wenza ntoni phaya? Zinto, ndiyamazi uba ungumntana onjani. Uyamsondeza njengomzali wakhe ke umntana, umqinise apho umbona esilela khona, umomeleze, simsaphi ebudodeni. Awuzuthi kuba next door oxa ndibolukile nabanye abantwana nam ndifuna ukoluka. No, ithini le nto thina apha ekhaya into yoba uLiyolo simbone ngumntana onjani. Uyakulungela kanene ungena noXhandi? No, uXhandi mhlawumbi badala ngokweziteji ngeminyaka bangabe bayalingana, kodwa zezaa zinto ke sifuna uziqonda. Esikolweni uqhuba njani? Ikhona into esilelayo kwizifundo zakhe? Udinga uncedisa, ungumntana osalelayo? So zezaa meko ke ngozithi make simse nakwezinye iindawo yohlolwa. Phaya esikolweni bazamane bethumela mhlawumbi i-assessment form into yoba hayi lo mntana uyohluleka yinto ethile. Kakumthumele kwa-social development, kakumthumele kwi-occupational therapies zimbone, or abantu abazosebenza naye ngengqondo. So ithi ukucacele laa nto xa ifika kwistage esemelele ukuthi lona mhlawumbi umntana singake simkhangelele enye indawo engafani nale yoba simsentabeni ngolaa hlobo.
ndicinga into yoba kwanele. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu, siyabulela bhuti Bandile kakhulu. Ndifuna sibe buyela umva kancinci ke. Ngela xesha ubunika ingabulazi cawu, you did mention into yobana indawo nendawo inomntu ojonga ulwaluko lwalo ndawo anikwe oloxanduva into yobana uzaba responsible for that. Ndifuna singene kumba we-health and safety. Naba aba bantwana nanga lamakhwenkwe ayile esuthwini walapha eChris Hani district wonke, and then there is this particular person. Ithini zikhona i-workshops esizihambisa aba bantu to make sure into yobana they are aware of ukubaluleka kwe-dehydration, to avoid negligence, ukungakhathali, and impilo yabantwana nokuba safe kwabantwana, because kukho umkhwa omkhulu obana abantwana bayabethwa entabeni. So xa ubabetha aba bantwana kuzawukwenzeka ntoni na? So bayafundiswa, bayayinikwa la mfundiso so that they can be prepared to make sure into yobana bayayigqithisa la information tend to be corrected to amakhankatha. Msasazi mandingene ndimncedise uMr Sondlo njengoba setshilo. Mhlambi ke ngokwalombuzo wakho okubalulekileyo ukusuka kulaa ndibano yekhaya sicinga bafanele ke ngoku xa ikhaya limbonile umntana bokulungela ubheka entabeni siyayikhuthaza into ethi mabathunyelwe ke ngoku kumasebe ezempilo kuhlolwe yonke imicimbi yabo. Kodwa ngokwalombuzo utshoyo apha eChris Hani njengoba sinomasipala abathandathu, umasipala ngamnye une-initiation forum ejongene nolwaluko kuloo masipala, njengoba setshilo ukuba ngokwalapha eMgijima uNkosi uYinana ukhokhele lo mcimbi. Into esiyikhuthazayo ke iitim zethu okanye iifora zethu kwaba masipala zithe bhazalala sithetha nje zihambe ezikolweni, kambe ndicinga uba naphezolo bendireceiva iripoti yaseDr AB Xhuma, which is your former Engcobo municipality. Bangenile ezikolweni oogqa bethu bazama ukuxhobisa la makhwenkwe aza kubheka entabeni ngeemeko zonke abanokudibana nazo. Siyayazi ke into yobana abantwana bakhula beshiyana ngokwezitages njengoba besetshilo. Ngelinye ixesha siye siyinqwenele laa ndithi ngaske abazali abaza kwalusa abantwana kakhulu kolu lwaluko luzawulandela bayinike laa nto ixela into ethi mna ndiza kwalusa, noba bayiripota phaa esikolweni, so that xa kufikiwe esikolweni siyazi uba out of 100 boys ezikhoyo kwesaa sikolo mhlawumbi 15 yabo ingabantwana abazawubheka entabeni apha ebusika, so that i-information sharing le sizama yona iye ngqo kwaba bantwana. Ngoba kaloku ngelinye ixesha xa uthetha nabo beshiyashiyana kubantu banikwe sisikolo bebonke ni-end apha ningakwazi ukufikelela ekuyeni nzulu kwimicimbi abanoba bazawujamelana nayo. Kodwa ndikuxelela nje abantwana njengoba usazi bayafundiswa ezikolweni. Sine-subjects phaya mhlawumbi i-learning areas apho bafundiswa abaxhotyiswe ngokwemeko yezempilo. Kulo mcimbi we-dehydration you won't believe abantwana bayazi yonke into ethi umzimba wabo ubukhulu becala wakhiwe ngamanzi, kodwa ifika itwisteke ingqondo yabo xa besentabeni. Ndiyayikrokrela ke into ethi nakubeni sizenza ii-workshops, because njengoba sithetha nabantwana ezikolweni njengangoku mhlawumbi kuyawuthi ngela xesha lolwaluko, we are also planning to have ii-sessions where we are going to workshop amakhankatha kunye neengcibi apho sizawuthetha khona ngokubaluleka kokusezwa kwabantwana amanzi nobungozi kongasezwa kwabo amanzi, nayo yonke imeko yokugcinwa kwabantwana entabeni neemfundiso ekulindeleke uba bayazinikwa njengoba begcinwe ngamakhankatha nabazali entabeni. Kodwa uyawufumanisa into yobana isekhona ke iminqandandana efike ibe nefuthe kakhulu yokokuba ifake ulwazi olungasincedisiyo oluyityhefu lokokuba wawusela la manzi kwedini ngeli xesha ulapha kakhulu kwezi ntsuku zokuqala uba ungenile kuza kwenzeke kukuwe. Abantwana bathi refrain ke ngokuba ngawasela amanzi, and ke ngoku ubungozi baqala baxelelwe bengekafiki kwaphaa entabeni ngoogqa babo, ngoba abantwana njengoba beba neza peer pressures bayoluka abanye beshiyana ngonyaka nemibini. Xa bebuya baphinde batshomane naba babaxelele yonke laa information ine-myths phakathi with the misconception. So sizama ke ngoku into yoba ngobukho bethu apha
at least i-information mayifike kubo okokuba kubalulekile uba kuselwe amanzi, kubalulekile uba kutyiwe ukutya okubheka egazini. Nazo zonke ke izinto njengoba ndisitsho uba sinee-plans zokubana siyo-workshop iingcibi namakhankatha apho sizawudaka kabanzi ngale micimbi yokokuba zinto zini ezisibethayo nezisibangela uba sibe nala manani wabantwana abashiyekelayo entabeni. Make ndime ke msasazi, mhlawumbi sawuphinda sincedisane. Yeah, Mr. Ntobane uveze into ebaluleke kakhulu indaba ye-dehydration. Ngubani umuntu o-responsible ukuthi make sure into yobana amakhwenkwe ayasela amanzi, more especially kula first 8 days befikile pha ehlathini? Okwesibini, kwi-case apho uMr Sondle bekhe wamention into yobana xa inkwenkwe seyikulungele kwathethwathethwana apha ngaphakathi efamily into yobana I think uLiyolo ulungele into yobana makabheke esuthwini apha kuJuni, masimhambiseni. Then ke ngoku kuye ku-advise into yobana aba bantwana mabavizithele isebe lezempilo so that bayokwenziwa ii-check-ups. Kwi-situations zasezilalini we cannot run away kwinto yobana ezilalini isengumcelimngeni into yobana abantwana abangamakhwenkwe before babheke esuthwini kufuneka baqale bayojongwa kumaziko ezempilo. They don't do that. Nantsi ke ngoku i-case, umntana akazazi into yobana mhlambi udiabetic and i-consequence yobana diabetic kwakhe should abe nesilonda, kuzawuba nzima into yobana siphole. What do we do in cases like that? Msasazi, mandiqale ngalo ugqibela umbuzo. Eneneni njengoba silapha sizothi ngoku nguMatshi, ngoku umthetho mhlawumbi yo-Act number 2 of 2021 ongoka-national osikhokheleyo kulo mcimbi wolwaluko uzeke mzekeni ke nawo laa mthetho kumthetho besifudula siwusebenzisa walapha e-Eastern Cape ongu-Act number 5 ka-2016. Othi abantwana mabathunyelwe ezikliniki iinyanga ezintathu phambi koba kuqala ulwaluko lelo xesha. Njengangoku uba nguMatshi, siyayikhuthaza ke into ethi mababe bayathunyelwa ngeli xesha khona ukuze kuhlolwe zonke izigulo ezifana neepressure, iswekile, izifo ezasulelana ngokwabelana ngesondo, i-HIV, TB, mhlawumbi neemeko zokuphazamiseko lwabe ngokwasezingqondweni. Injongo ke apha ikukuba masiqinisekise into yobana ofumaneke enayo ngoku ebengazazi masikhawuleze simqalise etreatmentini, ze kuthi kufikela xesha abe seqhelene netreatment yakhe eyazi indlela yotyiwa kwamayeza akhe namayeza emqhelile ngokwasemzimbeni. Mhlawumbi sesinalo nethuba lojonga uba njengoba besimfene eneswekile ngoku iswekile yakhe ibhabha kulaa manani, ngelaa xesha yapha inoba i-medication ayifumeneyo iyamncedisa na, which is i-treatment okanye iswekile iyehla namhlawumbi. Yiloo nto ke silapha sithi ke siyabacela abazali, siyayazi into yobana abanye babantwana bakho kuleli phondo sikulo bangakhe babe bakoomaKapa, eRhawutini namanye amaphondo. Siyayikhuthaza into ethi nalapho mabaye kula maphondo bakuyo futhi bayixele kakuhle into yokokuba sicela ukutshekishwa impilo yethu ngokupheleleyo kuba silungiselela ubheka entabeni mhlawumbi kwixesha lesizini kaJuni lo uza kulandela. Ndigqithe ke msasazi, siyicela ke mhlawumbi ndingekagqithi nento ethi nabo abazali xa bezile nabantwana okanye abantwana beziyele ezikliniki asele bekwi-treatment abazityayo mabasixelele singamaziko ezempilo, ngoba asikwazi ngenye ixesha uzibonela into yoba lo mntana is on diabetes treatment. Siyayikhuthaza ke into ethi they must disclose all their status so that siyazi into yobana okay, apha we are dealing with a non-diabetes client, then masijonge le nale ke ngoku to ensure into ethi uzawukhuseleka lo mntana. Mandigqithe ke ndiye kulaa mbuzo ubusithi xa epha entabeni umntana ngubani onexanduva lokuqinisekisa into yobana amanzi uyawaselana. Phaya njengoba sisithi makuziwe namakhankatha nooyise babantwana bezobasayinela abazali kunye neengcibi, amakhankatha anexanduva elikhulu lokuqinisekisa intlalontle yabantwana phaa uba ikulungile. Kambe kwiifoms abazisayinayo kukho ifomu esayinwa likhankatha, kukho ifomu esayinwa yingcibi, kukho ifomu esayinwa ngumzali nesayinwa yinesi leyo okanye ugqirha lo uthe wa-examine umntana. Kulaa fomu ke yekhankatha kukho ubullet number 6 othi wena khankatha ogciniswe lo mntana
kuliqanduva lakho into yokokubana lo mntana umnika amanzi kangangokuba umzimba ufuna khona ukuze angasafarishi from any dehydration. Siba nengxaki ke yile nto siplane ukuba masizenze ii-workshops sifumane amakhankatha ngobuninzi, because ifemeli ngokungahlali kwazo ngokwala session ebeyithetha uMr Sondlo ethi kula mabhunga bekufanele uba kuhlalwa ngamakhaya kukhangelwa umntu phaya ozawuthi alusele kwekwe ngokobungcibi, kukhangelwa umntu phaya ozawuthi agcine lo mntana ngokomntu ozawunika imfundiso ezizizo, eziquka ke ngoku abantu apha esithi bazifumene ezaa workshops. Noko umcimbi bawubambile uba ewe noba siva kusithiwa abantwana babengawasezwa amanzi ngelaa xesha lakudala babengazange bawavinjwa, kodwa indlela zangelaa xesha zazingafani nezangoku, ngoba khumbula uba ngoku kolusa abantwana abanoba bakhula ngendlela ezahluke kakhulu kunendlela ootata bethu nathi ebesikhule ngazo. So yile nto sisithi ukhankatha makaqinisekise, kodwa ke ngoku le responsibility ukhankatha ufane uba naye unomntu omqwalaselayo uba iyenzeka nale nto. Laa mntu ungumzali ukhethwe likhaya, mhlawumbi in the case of umzali ongu-single parent, efana uba oomalume bakhona phaa, ootata omncinci ootata omkhulu bakhona phaa, mabaqinisekise uba nabo bayaya, including ootata abangabamelwane kwelaa khaya. Sinqwenela uba babe bayaya bayawukroba into yoba lo mntana wasebumelwaneni uhleli njani, futhi uyazinikwa nezinto ezizimfanelo zakhe. Uyabona ke xa sisenza ezaa workshops we always try into yokubana sibanike nezi mpawu zingakhe zibe zibonisa i-dehydration, ngoba loku umntana uqala omelwe ngumlomo, Yeah. axwebe umlomo, atshona amehlo, umbone uba wiki. Yenza into yoba ngokuloo nto awufananga uthandabuza mzali xa ufikile, noba kuzawuthiwa hayi bewanikiwe, mnike nawe uqinisekise into yobana you are trying to reverse le situation uyibonayo. Ndizama uthi ke ikhankatha nguyena mntu onexanduva kakhulu kuba nguyena mntu uhleli nomntana ixesha elininzi nangaphezu kwabazali mhlawumbi nabanye abantu abamane bekroba. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu Mr Sondlo, Mr Ntobane. Ndiyafuna ke xa sigqibezela kukho misconceptions ezikhoyo. U-Department of Health uthi yena abantwana mabajonge kwagqirha. Ndithi mna hayi andiyithembi mna olu hlobo lobana mababheke kumaziko ezempilo before baye so that kuyokwenziwa eza check-ups. Ndizawukwenza ngendlela yam yesintu, because thina apha sinamadoda ayi-7 apha ekhaya senza ngolu hlobo lwesintu. Uqhogwano lokuthi make sure into yobana traditional practices siyazisebenzisa at the same time nendlela esizawuthi xa sizikhumsha modern medical health considerations siyazenza nazo to make sure that sinciphisa inani lamakhwenkwe angabuyi esuthwini. Siyenza njani loo nto leyo? Msasazi, njengoba silapha silisebe lezempilo, enyanisweni asisebenzi sodwa, ebesetshila ugqa wam okokuba sinabo social development, sinawo namanye amasebe. Apha injongo futhi sikhokhelwe ziinkosi. Injongo zokuthi abantwana mababheke kwisebe lezempilo ikukujongwa kwezi meko zabo zempilo ngokugcweleyo. Kodwa sisazi into yokokubana abantwana bethu abafani. Esimbonayo bunobuthathaka mhlawumbi nangokuphiwa ngokwasengqondweni, akazukwazi ke ngokukumelana nemicimbi yasentabeni ngokwehlobo lwethu lwesintu. Siyayikhuthaza into yokuba abazali sibacebisa into ethi mabakhe bakhangele ezinye iindlela zoba abantwana bancediseke phambi koba bayofika entabeni. Umzekelo, sithetha ngento kuthiwa ngu-voluntary male medical circumcision. Apha sithi makuhluthwe isiko lethu lesintu koko lenziwe isiko lasentshona, kodwa abantwana esibabonayo uba icondition yakhe angakha kangamelani neemeko zasepha endle. Kodwa okubalulekileyo makathi esiya phaya ube lo mcimbi unokumzimela xa ephaya ube sowulungisiwe, ze ikhaya lithathe ngokuyawumnikezela isiko ngokwekhaya. Yile nto siyikhuthazayo ke uhlolo lwabo, kuba sigade into yokuba abanye babhideka ziimeko phaya, sitsho sibone into yoba yeyi lo mntu ingathi ebengakhange abe
ebefana uba ulapha kwasekuqaleni. Yile nto siyikhuthazayo ukuba mabafumane olwaa hlolo, sikhuthaze ke ngoku kona intsebenziswano inkulu phakathi kwethu kwimeko yethu yesintu kunye nemeko yasentshona, kuba sisazi into yoba abantwana ngoku sithetha ngabo ngabantwana bekhula benezigulo zokuxhuzula. Yile nto sithi ke abakhula benezo zigulo besitya ezo pilisi mabaye beziphethe iipilisi zabo ukwenzela into yobana bangaphindi bafike phaya baxake kuba kuzawuvuka izigulo zabo ngenxa yoba kungekho nto za kuzikhontrola nakuzimaneja. Mhlawumbi make ndime kuloo ndawo msasazi. Masivaleni gents, but masivaleni ngolu hlobo. Zithini eza initiation forums zomasipala kwi-subregions zazo malunga nokubetha kwabakhwetha entabeni and ukungakhathali kwamakhankatha xa ehleli namakhwenkwe phaya, and zeziphi izinto ezizawukwenziwa kulo unyaka to avoid into yobana sibe nabakhwetha abayi-34 abazawusweleka naku-2025? Enkosi, mhlawumbi mandingene kule ndawo msasazi. Thank you so much. Kwi-local forums esinazo kwiindawo esihlala kuzo, ndizawuthatha mhlawumbi le ndawo ndisuka kuyo yaseMlungisi, Enoch Mgijima. Kwiindawo zethu sinee-chairperson ze-local fora or local working committees, sizibiza ngolo hlobo. Ngabantu ke aba bakhokhele ulwaluko lwabo leendawo zabo, zee-areas zabo. Ikhona apha eMlungisi, ikhona iNdlovukazi, ikhona kuzo almost zonke iilali zethu. So ngabantu ke ngoku aba abaqinisekisa into yoba laa makhankatha basikhethele wona or abazali abawakhethileyo ngamakhankatha abanqwenela nawo into yoba bengabo abalawula abakhusela abantwana. Kodwa ke sine-challenge enkulu xa ifika kule ndawo inokubethwa kwabantwana. Into ebimenshunwa apha ngutata uNtobane, uMr Ntobane, uthe amakhankatha esiwanikwayo kufuneka ibe ngamakhankatha azawutreyinwa, aza kwenza le nto icelwe likhaya ekukhuliseni lo mntana. Ingxaki esibanayo ke yinto yokuba kuthi xa kufike elaa xesha umzali, kuba amakhankatha asebiza imali ngoku, umzali athi yena akanayo imali yobhatala ikhankatha abe enayo umntana owayelukile apha 5 years ago or 2 years ago, athi uzawuthatha lo mntana or lo mntu uyindoda ulapha ekhaya ayoba likhankatha kuba uyayazi laa nto yenziwa phaya. Yingozi enkulu ke le esinayo. Qho kwezi season sidibana kwi-training or kwezi workshops namakhankatha athile atreyinwe la makhankatha. Come the day okulukwa ngayo ayingiyanga lowa aba besibatreyina, i-percentage yabantu esibatreyinileyo ayiyo le siyifumana phaya. Loo nto ithi masibuyele kwi-drawing board singabazali, kuba sifuna abantwana bethu bajonge ngendlela eyiyo. Sithi umntu otreyiniweyo kanti nolong utata wekhaya makaye kweza training afumane laa nto azokwazi ukugqithisa eyona nto irayithi, kuba abantu abasilimazayo ngabantu abeboluke 10 years 20 years ago. Izinto zitshintshile, beza neza zinto zakudala bazinike abantwana. So ndingama nje kuloo ndawo uMr Ntobane ngayinabisa ke ukudlula. Mhlambi ke msasazi mandimongeze ngelithi njengoba senditshilo uba asisebenzi sisodwa singamasebe okuzimela, sinendibaniselwano yamasebe apho kukho umkhwetha oripoti uba ubethiwe, ii-cases ziyavulwa and ziyaprosecuthwa. Ndithetha nawe nje besinee-cases more than 12 that were reported just across the district kule isizini egqithileyo. I-prosecution ke yezo cases zisaqhuba, it is with investigations ezenziwayo, including nakwaba abantwana bathe babe basishiyile, because abanye basishiya ngeemeko ezingaqondakaliyo, kodwa xa ufumana ngokwe-results e-postmortem lukhona ubetho nohlukumezo lenziweyo. So ii-departments zethu ke yo-NPA and SAPS bayasincedisa kakhulu ukuvula ii-cases kubantwana bathe babe bafumene uhlukumezo. Mhlawumbi ke msasazi mandinyangeze le ndawo ithi siyayicela into ethi abantwana njengoba sisithi kule nyanga kaMatshi ukubheka phambili mabaqalise ubheka kumaziko wabo wezempilo akufutshane. Umntwana ayiphathe i-ID yakhe, mhlawumbi ayiphathe incwadana elikhadi azawubhalelwa kuyo zonke iithesti ezenziweyo.
Kodwa kweza veki zimbini zokugqibela isizini izabe seyibhengeziwe mhlawumbi indlu yenkosi okokuba ivulwa nini. Kulapho kuzawuphindwa kwenziwe a massive screening apho kuzawuthiwa abantwana mabaze neza ID, nabazali nee-ID zabo, neengcibi ezikhethwe ngamakhaya nee-ID zazo, namakhankatha kunye nee-ID zawo. Amakhankatha esikholelwa uba yawube ngamakhankatha atreyiniweyo. Sinengxaki ke msasazi, ndiyafuna kuba ndikwakhona kwiprogram yoomama nabantwana. Sinengxaki enkulu ye-teenage pregnancy. Andidayivethi kulo mcimbi, kodwa kuyabonakala uba abona bantu abathi babe bathatha inxaxheba nokukhuleliswa abantwana ngabanye babantwana sithi sibalusile. Yabona ke kukho izinto ezizii-myths apho ekuthiwa umntwana ophuma esuthwini akanawulala nomntu ebethandana naye phambi koba abheke entabeni. Koko Yeah. makafumane nje i-girlfriend angakhange abe ukholiwe yiyo ukukhupha imbola nazo zonke zanto. Sicimba fanuba zizinto ezingakho isizwe sethu eziya, ngoba ngoku sizibhaqa sinabantwana abakhulelwa at the age of 10 to 14, which is the teenage pregnancy. Xa si-investigator abona abantu bakhuleliswa abantwana ngaba sithi babuye entabeni. So sithi ke noko isizwe sethu masime ngenyawo siqinisekise into yobana izinto eziyimikhuba enjengalena noko ziyasuka. Eyona nto ibalulekileyo apha, aba bantwana boluseleyo uba mababe bazogada amakhaya, bazogada ii-communities zabo, bezokhulisa isizwe sethu ngokubanzi. Enkosi msasazi. Mr. Ntobane, nawe Mr. Sondlo, masibulele kakhulu ngokusivula amehlo kulomba nibe nemini emandi. Nkosi tata, sibulele msasazi kakhulu. Right?